Komunidade musulmanu iha Timor-Leste selebra loron Idul Adha hanesan loron ne'ebé nakonu ho espíritu solidariedade. Iha selebrasaun ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo kongratula komunidade musulmanu iha Timor-Leste no iha estranjeiru ne'ebé selebra loron Eid al-Adha. Xefe Estadu hateten eventu musulmanu ne'e ajuda hanorin daudaun ema hotu, la iha fronteira entre relijiaun. Ho ida-ne'e Prezidente Repúblika valoriza tebes sosiedade ohin loron. Prezidente da Repúblika hato'o haksolok ba fiar-na'in musulmanu sira hotu, sidadaun timoroan hela iha Timor-Leste ka iha rai-li'ur. Hato'o mós haksolok ba sidadaun estranjeiru sira ne'ebé selebra Eid al-Adha iha rai doben Timor-Leste ka iha nasaun seluk. Eid al-Adha la'ós de'it festa ida ba fiar-na'in musulmanu, maibé atu selebra mós ho biin maun-alin hotu-hotu ho fiar ne'ebé de'it. Oho karau no fahe uitoan ba uma-kain viziñu. Hatudu jestu rekoñese ema, nu'udar ema, no haforsa relasaun husi ema ba ema. Eventu musulmanu ida-ne'e ajuda hanorin daudaun ita-nia ema katak la iha fronteira entre ita ema, tanba relijiaun ka diferensa ne'ebé de'it. Ida-ne'e hahalok boot ida ne'ebé Prezidente da Repúblika valoriza tebetebes iha ita-nia sosiedade ohin loron nian. Relasaun simu malu mak hakiak pás iha ita ida-idak nia laran no ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Simu malu hariku ita ida-idak nu'udar ema hatene moris hamutuk ho domin iha diversidade laran. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Komunidade Musulmanu iha Timor-Leste, Inácio António Soares hateten, iha selebrasaun loron Idul Adha ne'e, komunidade musulmanu sira kumpre parte lima importante, hanesan shahadat, halo orasaun, jejún, halo esmola zakat, no taka ho haji. Serimónia ami-nia loron boot Idul Adha, ne'ebé ke relasiona ho ami-nia ajaran ida iha tempu haji. Depois de liu tiha loron sira ami selebra ho Idul Kurban, ho Idul Adha. Idul Adha. Tuir ami-nia doutrina katak ami-nia fé ba Na'i Maromak, ami tenke ser kumpre iha parte buat lima ne'ebé ke sai hanesan papél importante ba ami. Primeiru maka ami tenke ser shahadat, segundu ami halo orasaun, terseiru ami jejún ba iha bulan puasa Ramadan, kuatru, ami halo esmola ou zakat, ikus liu maka haji. Entretantu, hafoin remata haji, liu loron 10, komunidade musulmanu sei oferese karau no bibi ba sira-nia ema ne'ebé la iha kbiit. Jacinta Gonçalves, Jaime dos Santos, GMN.